ready? Are you ready for the end to come? Amen. Marko chapter 16 verse 15 and 16. Amen. Marko 16 verse 15 and 16. Amen. Ambanabo ari. Yani mashangoni ote. Niwelele mafungo madipa kazvibumbya zvote. Otenda aroveza udochizwa. Asongo tenda udora. Amen. Hallelujah. Amen. Riko lipo bali wa verse. Amen. Mozwi papa dzindiva totikodzivadziwa vonofana dziservice mbiri dzoperawo. Rineri vatu vaivhangeri vonokodhivadza vatu mafungo madeko. Chivangarerwa chiurwane ariko toda uri vade vajoine kereke yacho hai. Chivangarerwa chiurwane richauri vachifa vavone mudzimu. Harina dzibhuku apa dzomwarisa vatu uri hai kavade vajoine. Mara wofarira zvavudi uri uye mudzimu ndizvone zvinoita uri vatevere. Ngavipfira mudzimu richambiwa vozvipfa pamurovori. Una madhembe ane atevera musipfira mudzimu lichikwambira. Haleluya. Zvino hei vhese yovariwawo hapa ndimusivotuwa unoperanga dhuva la 40 ovhuwa vafuni Jesu Kristu. Vafunziwa vahweve naye vadzidzorera uyantata vavonopedzoita mushumo woita tabero ndiyezvi achivapa haya maipfi. Haleluya. Vatova vataruchedza kamariko una mapungo mamwe asiedza uri ava vatanga musi vonoraedzwa hamaipfi wavana chimangadzo chechadoiteya musi achipedza uvaraedza vombodida transport yatadhuru yamuhwara vachizvivona atakurerwa nta vachizvivona upfiri ichiamba bhibhiriyari vatanga vave vavonoraedziwa vavonosara vonosukuisa matontatadhuru vonohangori unamuraedza wevapiwa yezvi uchirumirwa murumu achidhamba navo ari hoyu Jesu anenako muvona achikotakurerwa ntatadhuru sazvizvi kutodova vuya sazvinezvi. Zvino ndicho chivangarerwa chiurwane chine vavona vafunzi vachikogidimana shango lote Jesu ukovuya Jesu utsini nauya. Zvino vafunzi vavoraedziwa pori yani mashangoni yote. Haleluya. Amba navari yani mashangoni yote niwele mapungo madipa kazvibumbya zvote. Otenda arovedza udochidzwa asongotenda udoratwa. Haleluya. Zvino wasvika une vawana ngauridzi kereke ndinji zitumbu dzavatu dzikotodhodhadziwa vayarerudza mapungo amudzimu vawana vatu vasichasvika kaJesu ane ako vatodori vasvike kaye vatu vasvikira kerekeni vamwe vasvikira kavafunzi zvava zvoguma. Haleluya. Hatinene kwamba uri kavasvikire kaye zvino napungwa apa uri iyaniha niite vatu. Haleluya. Iyaniha iyani mashangoni yote niwelele mapungo madipa kazvibumbya zvote. Zvino vatu vonohwerapi atendawo arovedza odetani kutochidzwa asongotendawo detani kutorapwa. Haleluya. Wachingabudzisa mbudziso yauri musi Jesu Kristu achiri atendawo arovedza odochidzwa ukwambori varovedzwa lini ngapi? Ngori vatu vanji vana certificate yapo ndi vatu vakale vamurobhe kwaravana vonochivira karubona mara zvivini chinosumbedza uri Jesu avongomuwana zvivini avakonoitani ubva. Haleluya. Uri Johane murovedzi ndauri vatu ndivavari vadzibhibhiri rikwamba na vatu vane vavala bhibhiri vaipfesesa. Haleluya. Rikotuzovabvisira kagara uri Johane murovedzi ngauri yovaitova yene ndovedzo ntii yaJohane murovedzi achikorovedza ubvera mumwe mutanga murapfu ngauri vachivara bhibhiri apa vopambana naJesu Kristu nga mimwedzi mitano na mutini. Haleluya. Abverera Jesu Kristu nene achikorovedziwa mulamburi waJorodhani. Muya muketwa wasvika kaJohane murovedzi uri wamusumbedza Jesu uri uwatomoi murovedzi uri bonani ngwana yamudzimu yohwarawo zvivi zvashango achimutaruchedza uri homutanga unokodha nirikomubona kodha atingofanira notori ndipopore tovo dzamirenjeni yavo ngauri hoyi ndikobona neriko ndinovedza madiso
Oyo tsaronga murau ukodhoroveza namuriro namuyamuketwa. Ange ni madhini ange kapetro ya utoma ndu ukorovedziwa hezvi vavona vachiisiwa madhini uba ukaisiwa mutu oangoro zvivi mutu waarata zvivi abhura zvivi zvawe mudzimu wemuhangwera hoyu mutu waavuraiwa kavo achifa ndiye nani ramuhwara rasvika ramuisa ndovedzoni uba kosvitiwa. Haleluya. Zvino vatu vachinochipinga vazvipesese ngamanda. Vatu vachinochipinga vakodziya mutu asongofawo vasvika vamudziya vari vakomurovedza madhini varovedza mutu asongofa avuyoraro arariyo vemuroyi adhibuya achikorohwa ngauri yangofa votiwana yena muroyi hawe vasvika vamujerisa madhini achikochira vadhova vavuya naye arariyo vaimbavha vavakwaya vamurovedza navuvavhawe adhova avuya achikochira ngauri yangofa avuya navuvavha hawe. Haleluya. Zvino chimangadzo ndi hechi chauri mutu oteya kudhorobhebya. Haleluya. Vatu yani mashangoniyo kazvibumbya zvote nidhivadze mapungo madhipa. Good news. Mapungo madhipa ndi Jesu Kristu. Mapungo madhipa ndi chipambano. Haleluya. Ava vanhu navo vorumelwa zvitu vorumwa uri kavaye vasvika ngapi mashangoni ote boya mashangoni ote kaboni kazvibumbya. Zvibumbya ndi zvipyo ndi vatu. Haleluya. Ari vale vechikotusana ngaivhesi ya Timoteo Toma chapter 1 verse 15. Urituse. Haleluya. Urituseze. Timoteo Toma chapter 1 verse 15. Amen. Ngauri ndipunga ndifulufedze yawo lofanelwa unga utanganedzwa chote ngauri Kristo Yesu odashangoni uchidza vaita zvivi vane nenda vamuhurwane kavo. Amen. Jesu Kristo odashangoni uri achidze vaita zvivi. Amen. Na president yao uri kudhiambera uri ane nenda vamuhurwane kavo. Ngauri shango lote oya ka president anewa mamwaro agandiwa ahane zvinga mutu ene oimera rutendo rwawe matina Jesu Kristo oda ka uri aimere murayo oda uri aimere vaprofita ngamaropa awe avatanzva zvivi zvote. Haleluya. Ene avasadhivi chitu ene mazironi ori ave nambavarero yauri ene warabhera kudhiva mudzimu asongouraya asongorwa vatu asongovaisa vatu eno achita opposite achishumawo nomushumo. Haleluya. Zvinoona vatanzi rurimi rwanoshandukiswa navone namusingano macheloni rurimi rwavo ruyashandukiswa. Una vane vonotorwerwa chitembe uvona nga lidofera kerekeni eneyo namusina macheloni roda uri vasongofera kerekeni vasongofera kamufunzi vasongofera kachibidzo chigedhe kavafere kajesu. Haleluya. Kavafere kajesu vasongotenda ufariwa nga mutu vone vavonga varabhera ene vatode jesu arari vamuwana hoyu mutanga uyu hoyu anopfi jesu uyu kutovaitera zvimangadzo ruri kwamba rizitanzi dzazvenezvo zvinera kwamba achivavidza vone vana chaidzo yavo achivavidza vone vana dhandetande lavo mara vari vakorabhera mara vari vadhiva mudzimu mara mudzimu one chaidzo yavo neyakoni vachivara vaya amaine vachivara vaya muprofita vachivara vaya dhokotera mara vari vana mudzimu avazviboni zvoniboni havana chitu mara mutu watenda usarenda udhinekedzera wadhiva reachidhivi chinhu apa achidhivi ndikale ndikerekeni mara achidhivi ndikale ndichiri ndiyadhiva bhibhiri ubva kagenesi usvika kanzumbulo mara yesu zonokapiwa namusi achizvidhivi. Arari vanga muwana Jesu vakovavona ava vakeguru nava vakala mumwe namumwe vana chaidzo yawe vamwe vanotofara tambo machanda vamwe vanotokuya mabhodhero vafara vamwe vachivotofa shango lichivovanengisa lichivaremera achiri ndidzotuwa lini matinova kwahereni. Haleluya. Mara makorokoto namusingano machero ngauri Jesu pano unasvika one ndi muna wa mshumi asvika weta mshumo. Haleluya.
Hallelujah. Kama valele futhi la verse. Timotheo chapter 1 verse 15. Timotheo chapter 1 verse 15. Ngauri ndifunga lifulufhedzeaho ḽo fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe ngauri Kristo Yesu o ḓa shangoni u tshidza vha ita zwivhi vhane nṋe nda vha muhulwane khavho. Amen. Ndifungo lifulufhedzeaho line ra khou ḽi amba na musingano matshelo line ḽo fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Ali hanedzei vhone muthu a tshi khou amba uri a vhona vhaṅwe vhane vha thuthuza vhaṅwe vhari hai u dzhena tshikolo ha tshikolo tshina mushumo vho themba u tswa vho themba u khuthuza vho themba u vhulaya vhaṅwe vhone vha nga funza ṅwana wavho zwezwo. Vhathu vho dzivhuluwa vha funza vhana vhavho tshikolo ndi tshone dzhavhelo. Wa dzhena tshikolo ḓo ḽa zwavhuḓi wa dzhena tshikolo ḓo ita zwavhuḓi ane anga hanedza fhungo ḽeneḽo ḽi fhulufhedzeaho ndi ḓabaḓaba ha ngo thanya ha ḓivhi tshithu. Vhone vhano ḓivha vha tshi muvhudza uri a vho ngo thanya mara vha tshi khou muvhudza zwithu zwa vhukuma. Zwino zwanga zwenezwi zwa ṋamusi zwa Jesu Kristo zwa fhungo ḽi fhulufhedzeaho ḽi sa hanedzei tshine ḽa fanela u itwa ndi u tendwa. Hallelujah. Tshine vha fanela u ita ndi u to tenda fhedzi wa salenda wari ndi muita zwivhu wa mbona ndi mashudu vhoniwe wakaidziwa futhi. Hallelujah. Wa bva khazo wa shavhela kha uwo muṱangano upfhi Jesu. Hallelujah. Yali mashangoni yoṱhe kha zwivhumbwa zwoṱhe ni ḓivhadze mafhungo maḓipha ane a tenda lovhedzo ḓo tshizwa ane a hana u ḓo laṱwa. Zwino ra khou amba uri vha lovhedzwa lini zwino so ipfula mudzimu ḽi tshi khou tshumedzwa so vha lovhedzwa muyani nga muya mukhethwa na nga mulilo. Vha tenda tshoṱhe afho arona zwe vha sia hayani kha vha hangwe ngazwo vha sedze kha ipfhi ḽa mudzimu. A vhona vhathu vho no ḓigwevhaho uri naho nda nga rabela mudzimu zwi nga si tsha thusa tshithu mara makolokoto na musingano matsheloni a u thufa muthu wa mudzimu u kha ḓi tshila phanḓa ha Jehova vha tshe na maanḓa vha tshe na nungo vha tshe na zwine vha nga ita phanḓa ha mudzimu. Zwine vha nga ita kha vha bule zwivhi zwavho arali vha tshi lwala kha vha bule zwivhi zwavho arali vha tshi tambula kha vha bule zwivhi zwavho. Hallelujah. Hey, vhathu vhana vho tambula kha shango huna zwithu zwinzhi hafha shango a ri ya miḓini yavho ro waniwa ro ralo na rini ro tambula zwinzhi. Vhari rali vhakegulu vha ambe vhuṱanzi hafha vha tshi ṋelisa vhana nga mapuḽasitiki vhanna vha tshi khou ḽiwa maguwani ṱhamusi na vhone zwo ralo ṱhamusi tsha ṱuwa hathu vhuya mara na musingano matsheloni ri khou amba fhungo ḽi fhulufhedzeaho fhungo ḽi fanela u tendwa. Arali vha nga ḽi tenda na musingano matsheloni arali vha nga ḽi tenda na musingano matsheloni ndi ḓo vha itela zwimmangadzo. Vha nga mutendela Jesu a huna mufunzi kha rina hayi roṱhe ri ya lingana vhafunzi vho vhewa nga zwino mara ri fhasi. A huna muthu muhulwane ane ra khou vhaisa khae ri vhaisa kha Jesu ene we ra muṱanganedza ene we ra muwana ane ra themba ene. Vana vha muḓini wavho vha sa ḽi mani mara vhana vha ngavho vha ya zwikoloni mara vha sa vha iteli tshithu mara munna ngavho vha dzhia mara sa rengi tshithu na musingano matsheloni. Ro ḓisa ivangeli mangadza vha ḓivha u pfa mafhungo a ivangeli aya wa ḓa wa dzula so wa thetshelesa so. Ndi maṅwe mashudu a fhiraho na phuresidennde ndi maṅwe mashudu a fhiraho na mahosi ngauri ivangeli ine ra khou i tshumela ndi ivangeli ya vhakololo mara yo no waniwa nga zwisiwana. Ivangeli ya mahosi a si ya zwisiwana vho rine mara namusi vhone vho vhidzwa a ri ḓivhi tshiimo tshavho a ri ḓivhi uri vha mini. U kwasha miḓi ya vhaṅwe ṱhamusi vha khou itiswa nga vhusiwana uri ndi fare thumbu uri ndi aluse vhana mara namusi ho swika muṅwe munna mani ho swika muṅwe munna wa zwimangadzo a nga wana musidzana ṱhamusi wo zama wa ya tshikoloni mara mushumo a huna vha tholana nga tshiḓivhano mara kha Jesu ana tshiḓivhano.
Ndi Jesu ero nokwambia. O Jesu ndi mumwe. Asiyenera mdansera kerekeni. Asiyenera kubanda zvanda. Asiyenera kerekeni robia sina chitu. Rukamba Jesu ane vatu wane mtani wavo chimwe na chimwe cheruka. Kukisa mkaya usina. Kurukisa muti usina wetena. Yeye anenda kuchumezele. Namusina amo macheloni bateku. Takusuna chitu mtani chona kolabana bopera. Bone bosara babote. Marana musi. Rono lutsinga Jesu warukaula. Jesu wa Nazareti. Omuna wachipamba na ridhibira roita animani. Achiko wana buwara rochisi wana. Watangara na Jesu. Oya anakwambi wana msingano macheloni. Nimuna ufumo zimanga zao. Obasa sumbezi. That is why wana wanabo dara wena ndara. Na wafuma kachuchuko bari wana pezi. Base zaba mwana cheni mara wafuma kachini bani. Afusha 5,000. Yes. Amen. Amen. 5,000. Amen. Karoba imuna ufumo nga manda. Obasa disumbezi kawatu. Amen. Karoba mzimu rotisa mzimu kawa. Amen. Arimotisa kereke manai. Zorijistara alizizwa chapano changoni rodisa Jesu wa Nazareti. Rodisa enya. Amen. Hallelujah. Basoko mnyarani. Basoko musandani. Kaba mjeba tuwe naye. Arali bachisandana maroko marafu. Basoko bananda banazo kaba Jesu. Baite mshumo batuwe naye mdini wao. Baba chiri bachichumeza. Bose mwayo abo mwanao. Ngauri basina chipinga. Baba chijena baba chumeza. Bone bachipesa bari kaba jebo. Batuwe nayo bosumbeza bobuzaba hao. Uri bakono chini. Zana mfuma kazi chisimani. Ashtangana na muna mrafu. Muna churumela kidibazori. Uko damfuma kazi wa Samaria chisimani. Aruma wa apostolori yanu renga zliwa. Ajisuka mnamboni. Chisimani. Mfuma kazi wa kidibori dofasha. Dijita chichoni dofasha. Adora zore zipefumu. Kamsina bone batambango raro. Kamsina bone bambarango raro. Mara wana munwe munana musi. Achiona Jesu. Muna murafu, muna wangamura. Muna wabasina chikan. Hallelujah. Ayana msini dofasha. Mara wana munana ungaunwe nukamba na msingano machilo. Amen. Riko chumaiza Jesu. Amwana mfumakazi yachiko kama dari. Pebo ndi inwe. Amusezari ndi muyuda mzuri. Neba Samariana wa Yudari andani. Mara wako tambera mbirununu dofasha. Ari wazudiva zori ba Samariana wa Yudari andani kaukerani madi ndaufa wanwa. Jesu adiva zure mbiruni ya mfumakazi. Ararari wogo uchidive we mfumakazi. Zori amba unaiwaranda ngaupa madi na musi ngano machabama wanwa. Udonwa madi wasichato doba wafadora. Ndiyo evangelini na kuchumeza yoni na musingana machoro. Arali banga ijia baifao Jesu. Abachato doba wafadora. Abachato doba wafandara. Abanga shai mushumo. Abanga shai muna. Abanga shai mfumakazi. Namrandu wa Jesu anda kuchumeza. Amen. Hey, uko to tuwachine baba nacho chia dura. Achirengisi uwa zuitwa mlo baba. Muya wabo wa dura. Rotevera wone. Rito baba rumu wapezi. Rikuwa mashangoni wote talizi waina na msiroshi kapani. Urina wone batende. Kawache mapungo tamba ma. Mapungo data muna chitumbu. Urashema na babo skoroni. Urapatele mdiabo. Urabena wafuma kazibanji na wafare kono bachi. Chimizori. Wone bachi kotambura ngadala. Jesu wone bachi ngomuwana. Bowana mfunzi bachi ngobasumbeza Jesu. Na msingano machero. Ngobasumbeza muna wachi pamba. Wewe wania kuchumezwa na msingano machero. Roma chapter 1 verse 16. Roma chapter 1 verse 16. Roma 1 verse 16. Amen. Gauri china todi licha baba fungo madipa Kristo. Gauri odendi manda mzimu. Au chiza pote batendao. Otoma kaba Yuda zino oya kaba Gerika. Amen. Gauri atina todi licha baba fungo madipa Kristo. Nyono mchi, nyono presidente. Wabaita zivi. Mara onore muru wachama presidente. Ora chishika munangwe zikoroni dzadamaseko. Ngauri obasika muzwanga muthu ahana. Ato tsene mune. Apenyo nga rupenyo upira dhuva.
asvinga mazuva mararu achiri nditeni ngori ndimuna wavo enakhani asikajene mudhii kutoona mumwe mufunziwa wajesu ane abvi Ananiya utomurabhera avona ndiyo neyari achibva rurimi rwavo runoshandukisiwa dzibriefcase dzamabhambiri asenadzo mamwaro avo wanakavo Gamalieli asenawo ndiye nonokochumedza ukaima mukati yavatu kachiridzo chaRoma uri hei vazalwani yevaroma hatina toni ndichamba makungo madipa aKristu garone ndimanda mdzini uri ndimanda ngani ovona vafu vachivhuwa ovona varwadze vachichimbira ovona vevavoma mirato vachitirakuwa ovona vava vachichenera vachima. Haleluya. Vevena mimia mivichibva uimapanda achiti tina tori auna chinena ngantove ngacho ndichigogara ntawomuna afanira mumuso washu une wachimbira kokarivhasa wasaita amba chiti uchitanepo arali ari vachimbira zvino arali ari uvapa mushumo vapa zvino arali uvapa zviniwa vapa zvino arali vana bvaza line vakopaka uvavapa zvino arali vana pilisi dzine vakovanga macheroni nanga masiyari nanga madhekwana ujeche necho chimo uvaita operation vasokasipanera ndidhokutera kachakoma. That is why the mapanda away when it's not only gauri ndikwamba ndikokanivhasa muna wamanda hatina toni gauri vangani ndimanda auchiza vote vane vatenda otomaka vagerika oyaka vayuda namusiawa makuva ivhangeli yakare achituzvisvezvari izvitu zvakare zvejesu aichumaidza ivhangeri nanamusi akadzichumaidzira vorumi wakare nanamusi vakatirumiwa vatenda kare nanamusi vakatitenda ndiniani atenderapfa chanda chajehovha chidzumburirwa nyika vatakuwa pangavo satadzwani samuri dzamutsi uchitsimwa mavhuniyo mawo aringovona homosina chinhu chine vakachisumba mara ni malwadze ashu yawara wana matungu washu vali minina musikaro machiruni munna wachipambana votambura ndizvone vobhukirwa madhokotera ndizvone mara namusi zviyaguma volwana ndizvone votambura ndizvone mara namurandu wazvivi zvavo narani vakazvibhura namusingano machiruni mudzimu dhovetera chimangaza vatovatsumba pakamudhiwa makuva una mukara wavo vasachimbiri una mukara wavo notambura ngamadhokotera una mukara wavo nofi vatofa zvoraro vaone vanji yako vosvipamuromo vedhokotera vosaina uri vatofa zvoraro vatofa vuvadzi yaBP ufya upori vatofa vachikonmunapi vakola dzipilisi mara namusi jesu wavapurupedzisa unetina toni namapungo madipa ajesu Kristu garone ndimanda mdzimu auchidza achiurani tutende arali vangatenda udhovetera zvimumangadzo namusingano machirungu jesu waNazareti muna wachipambano muna mudhiwanga matungu. Haleluya. Muna mudhiwanga ulwadze kune vavanawo vavatuwa kudhiva otolindera vone vachitenda pezi aravangatenda namusingano machironi ulwadze bwawa namusi aravangatenda namusingano machironi kutambura wapera ngano machironi ngamulandu wa Jesu otovafera zvobhala usiyana namuti vari Jesu uri mudzimu nemanabhuku yava mwari wangatana ngangomu mavyofunero mafundo 5 achiima panda avo panda varumwa navaserafini nazvila zvine zvava namatongo apa matungote Jesu mudzimu achiima achiimisa bhuku achiri ndinyizva zvamufanira ujeku kuchandani chiuru charamandote bote vawanga vakotamira pasi vari zviyarimera mara vamurapi Johani uridani kolira ari Johani osongolira ngarubona ndau uya rushaka rwadhuda yokumu avona munna mwana mubhebha yete achitakuwa chojiya bhuku chandani chiuru chamaka ovakwetera mini vone naneso uringa maropa awo achishuwa ntatenda chipambana
vone vangule zvi ngamaropa avo awe vone vasatambura ngamaropa awe uchirono pera shangoni vayobonana namudzimu vone vachidzenekereka vaona vasikopera pa mufudzi wavo wavudza kuti zvinoperapi vamwe vone varenga nachitikiti ufi vachifa vadzoona mudzimu avo zvinono zvari vakorobiwa vakaya mudzimu nazvivi zvavo avo zvinono zvari kodofusha dzitumbu dzavo navana vavo ava vone uri kodochimbiranga magoro yavudi vone vachichimbiranga mirenje vakeguru vari mininga Jesu namusingano machiro hai ariyambi zvokereka hai inodzisa Jesu ene muvambi atatenda chipamba ene wadhinekeza achitera vona aungaitera nenindo tena vone voiteriwa aungaitera vari nemashaka anga tena vone voiterwa uri kavaidziye ivhangeri richikoichumedza so vari ndofamemwe mapungo ane achikonoedhera makadzi vanga vasangwafa achikonoedhera marume anga vasangwafa achikonoedhera mianga vasangwafa kavachiye vatuwe naye ivhangeri vochivavo vakonochira haleluya vambe mutanzi ngauri kodhana marwadzi apa vambe mutanzi ngauri kodhana chamburo apa vambe mutanzi Jesu tovabvisa mitanzi yazvo namusingano macheroni avari vangarabhera vabhura zvivi zvavo avangatiwina utambura havo avari vangarabhera vabhura zvivi zvavo avangatiwina zvivi zvavo avari vangarabhera vabhura zvivi zvavo avangatiwina utambura havo avari vaidze varabhera zvivi zvavo avangaidheri nandara mudzini wavo avari avachecherese zvavudi ndobvisa mumwe muna avari vana vavasidzana vasamariwi vanokozikoyanava namusi vamuwana Jesu kutovaendera zvimangadzo oi Jesu oi ndonokamuamba namusi oi vautovaendera zvimangadzo avari muti wogaranga vadzana vasamariwi navone vamarwa oi Jesu chimwe nachimwe chiyawana vakoriranga mini namusingano machironi vakotodhaminika Jesu votamburanga vomachorisa ndizvone man votamburanga umbera ndizvone man vanosvika mumwe muna ananivanga umbera kaenda musingano machero angamudzimutu dzonavapopumura angaingi chimwe chitu ukotoda kutenda havo namusingano machero andivuri vakoriranga mini andivuri votambura zvingapani andivuri chenokovatina nimini mara chione una chitu china chakovatina chenecho namusi chiawa chiasara vati vasori kuitera mini ukototovabhasera akotoda hezvo izvo itovabhasera mara tovachomanepo ukototoriva line vawa dhuva line vavhariwa dhuva line chipimo dzagidima shango lote uri mugedhi yacheo mugedhi yotuwa avaise mudzimu yekuruku yenokokuruka vanina navafumakadzi yonogweviwa kare aina hayo ndi mulironi chivasoni alini nalini une munna namufumakadzi avatenduya une vafumakadzi navone avatenduya avana mtu anayatenda satane nawachita zva satane nawo mishumo ya satane vambori ndiwa satane wanganamba vafarisa anganamba vapotera vasengisa uri vari ndiwa satane mara mishumo ndi ya satane zvito ndi zva satane avabve vabidzwa ngadzina lavudi haleluya namusingano machiro uone Jesu apa ukati vasingotenda chihuma hai zvinozvione apa pano avabve vawepanda apa vamubudze zvine zvako vadini vasingomudza hai nari richichita rarina chikona chawaikonini ndova ndikuita zvikeda hai vatogwadama vabudza mudzimu kana vatohevedza kana vatoambera nta kana vatoriresa kana vatopumura vambanga mbiru mudzimuko vafa tovatera chimangazi azvina ndavo uri vopfa ivhangeri namusi ndikareva kochii kuangura zvinhu vako zvitori nimini ndiufarirwa milandu yavo inevone vaidhiva yavaita kare vovave namilandu minji vasadhivi uri ndizoitaani navo kereke vachikojena ichikovalemera vasadhivi uri ndizoisapi namusi una dhasibini ine vangaposa kayo mishumo yavo ingai mudzimuni
Kupachela bebe. Kupachela tanya wonita milandu mingapi? Mumfuma wachoro ipangeza nini? Amba kutanzi aone. Ahebugwe. Mariko 16 verse 15 and 16. Ikasi hangwe. Fumakazi wabasa fukibana. Weke ino totara no wanamue. Arawa chibaisa wabarwa mara mbilindi mtu. Mara ngamnandi wa satana no jena nepo. Mara makorogoto. Awana evangeliko chumaitiwa. Sajeneji. Jipi mfumakazi wafajibi. Muna wafajibi. Mutanga wafajibi. Musa wafajibi. Arali bakatenda na musikano wacho. Surani tutenda. Kutibona mlandu. Bati wasori bakaraba bachitani. Arali nibabe yachitwa pa yali bazidiba. Arali babize bali chigende changa chojiwanganyi. Arali asaba na mtwano tenda hapa ungavua ponyo. Mara muata abanyezari nne. Ndowandi na ndarando tola watu bachiri baso. Naka mzimu zoralo. Arali bakatenda mlandu yabo baitiza ka Jesu. Ubahangola zvino so. Abori machero zvino so. Milandu yabo baitiwa. Abo baitana mumwe baita baibota. Mideva kwa shadi minji. Mideva tutani minji. Mideva falonga boneni minji. Zoba itani zinji. Zibukoro zoba silipendi zinji. Abato milandu ya honema. Bane bachiba batundi banji. Mara na musingano masiari. Jesu wa Nazareti. Aba babale limrando abade ba premium yabo yote. Basomosiana muti. Baipule panda Jesu na musingano machelo. Basobo zumba chitu. Basobo banachile bachizumba bakekuru. Basobo banachile bachizumba bakara. Kabambere mbiruni. Babuze Jesu baruhole kati yacu. Arali bangamba nezvabuti. Batopfa bachiri mutsamtanzi. Bachiri rangora zvivi. Bachirenda ndina makorwa. Bachibuya service yaviri bachiri yafona. Makwarera boite kutanzi kumangadza. Mukekuru batotenda base. Zvauri evangeli kaipe. Ngalinga chingete ngamadhekwana. Bafunzi vachitojena zisatu tsomo imbiwa. Muna vako jena na dzibhega chirindra. Vachikomutsanganisa ngaveni. Mune wavo pedza mimwa. Okolwa. Taberesa tuitiwa. Adimu zori vone vana makoro mangana. Adimu zori vone votambura rungapani. Adimu rivone vako chinonga taidzo ipiro. Adimu ritamsi vanofara tambonga chanda. Volidera varimani todomani ife hapa mkala bora muda nichipamba kama tegwana ni afchapena bachalonga zonda wakangwani maranga musi Jesu wa Nazareti moi misachipamba misa road block yawe mara futa ngapa ulibasa ngofa nione na musi na machalo mzimu wa mmangazo. Kawatwa zimangazo. Shango no barata. Maosio no barata. Baratu no barata. Bakorumana no barata. Kamsi bara chene chibarangana. Marana musi. Amen. Baura vachibhatira na zvikoro zvisi zvoni. Baura vachibhatira na mabhodhoro evasiyanwe. Baura vachibhatira na saka dzevasijiye. Maranga mlandu wari varasatane.